Nunga tolhas hita tu Minggu Rogate sadari on, lapatanna Minggu Partangiang, Minggu berdoa. Asa sude angka jolma na marhatutuhon Kristus do Tuhan jala Debatana, ingkon sai mangolu di bagasan tangiang. Nang pe nang di kota hita, alai sai adong dope deba na mandok na martangiang on martamiang. Sian hata Sanskerta tangi tu iang, manangihon Debata. Jadi hita do sasintongna na hohom martangiang tumangihon Tuhanta i, jala Debata mangkuling laho tangihononta. Hape na jotjotan do ngolu na martangiang, sai holan daftar sipangidoon tapasahat tu Tuhanta i, gabe hira na Ibana ma sipananginangi hita, jala hita sitangitangion. Hape sasintongna di na martangiang i ingkon gumodang do hita tumangihon Ibana, jala Ibana mangkuling di tongatonga ni ngolunta. Mudah-mudahan ndang adong be nanggo sada pe nian sian tongatonganta nang sian angka anakkonta na manjouhon tangiang on gabe martamiang, sian hata Batak tulen tami, lapatanna mamele tu angka sombaon, mamele tu angka sumangot ni ompung nang jumolo angka monding i. Hamuna angka damang dohot dainang, ala ni ringkotna ngolu na martangiang on, pola do hea didokkon Martin Luther, doa itu adalah nafas orang percaya. Sehingga kalau mereka mengaku Kristen tapi tidak hidup dalam doa, sesungguhnya mereka adalah orang yang sudah tidak lagi bernafas alias monding. Atau di sisi lain dia menyebutkan hidup berdoa itu adalah jantung hidup orang percaya. Saleleng mangolu dope jantung di hita di tonga ni ngolunta, mardalan ma angka peredaran darah, mensuplai darah oksigen tu sude angka pamatang ni parngoluonta, jala gabe mangolu ma denggan, sehat, di bagasan las ni roha hombar tu hata ni Debata. Laos diduhut ibana do ringkot ni na martangiang i, pola didok satonga ni tangiang do ulaon. Ora et labora. Dan dipanjangkan dalam bahasa Latin, ora et laborare, laborare et orare. Di tingki martangiang i hita ingkon do tangkas mula ulaon sadenggan-dengganna. Jala tingki na mula ulaon i hita ingkon sai tongtong di bagasan tangiang marojahan tu hata ni Debata. Alani i sai unang be adong nian lumobi di hita na di kota on na martabuni sada ama manang ina molo didok martangiang di partangiangan. Tumagon ma au diinjeksi amang 10 hali, unang apala au martangiang, ninna rupani. Padahal sesungguhnya doa itu adalah kehidupan real setiap orang percaya dalam kehidupan sehari-hari. Hamu angka damang dohot dainang, surat ni apostel Paulus tu huria Pilippi on disurathon ibana sian hurungan. Jala jotjot situtu do digoari surat ni apostel Paulus tu Pilippi on surat las ni roha, surat sukacita. Hape tarhurung do ibana. Hape di balik terali besi penjara do ibana. Alai didok ibana marhite-hite tangiangna, Marolopolop marlas ni roha ibana martangiang nang di tongatonga ni hurungan i. Ala ndang tuk hurungan i mangambati Debata tumangihon angka tangiang. Seberapa hebat penjara kehidupan manusia, Tuhan tidak pernah dibatasi oleh terali-terali besi kehidupan dunia ini. Sebab Tuhan itu transenden, Dia sanggup berkuasa menjangkau sampai ke kedalaman apapun pergumulan dan pergulatan hidup di tengah-tengah dunia ini. Laos i do hamu angka damang dohot dainang na tatangihon nangkin marhite epistel. I ma si Jona na ditimbungkon tu tongatonga ni laut na bagas. Dung i dipangan dengke muse ibana mian dibutuhana. Golap marimpotimpot dihilala ibana. Ia so holan hamatean nama sasintongna na ingkon tagamonna. Alai molo tapaihutihut nangkin, martangiang do ibana sian butuha ni dengke i, sian hagolapon i. Martangiang do ibana sian laut na bagas i tutu na so hadodoan i. Hape sahat do tangiangna i tu adopan ni Debata. Tidak ada persoalan kehidupan yang terlalu dalam yang seolah-olah Tuhan tidak sanggup untuk menjawab. Tidak ada resesi, kesulitan, pergumulan yang teramat dalam yang seolah-olah Tuhan tidak sanggup menjangkau ke kedalaman hati kita. Tuhan itu transenden. Tidak ada media, perut ikan, atau laut samudra raya yang berkuasa menghempang Tuhan mendengarkan doa-doa kita. Dibahen i, atik tung adong angka persoalan kehidupanta, balga hilala hamaolon na taadopi, nang angka gelleng na jotjot deba mangarsahi angkup ni na mamballas ni roha. Alai marhitehite minggunta sadari on, tuk do tangan ni Jahowa mandungdung i. Iba do didokkon di Jesaya i, bindu 59 i, ndada hurang ganjang tangan ni Jahowa laho mandungdung. Ndada malhapal pinggol ni Jahowa so marbinege. Somal do tabege barita ni boru Samaria na di sumur Jakob i, di na ro Tuhan Jesus mangido aek tu ibana, ale inang, lehon ma jo di ahu santahu aek sian sumur i. Aha ma didokkon boruboru Samaria i? Ai beha do bahenonmu amang mambuat aek sian sumur on, songon i bagas on, timbang pe so adong, hape mangido aek ho sian ahu. Lalu Tuhan berkata, siapa yang minum dari sumur ini, dia akan tetap haus untuk selama-lamanya. Tapi barang siapa yang minum air kehidupan, dia tidak akan pernah haus untuk selama-lamanya. Nda tudos do pengalamanta songon pengalaman ni boruboru Samaria i, songon i bagas sumur on, ndang adong timbang, beha ma bahenonmu mambuat aek sian sumur on. So adong timbang, songon i ma bagas ni sumur on. Nda i do na jotjot tadok di ngolunta on, amang, inang, ndang tarubatan be sahit on. Ndang tarubatan be holsoholsok on. Padahal Tuhan itu tidak kurang panjang tangannya untuk menjangkau. Pendengarannya tidak pernah kurang tajam untuk mendengarkan apa yang kita keluhkan. Alani i sai tongtong hita mangkangoluhon ngolu na martangiang on. Atik pe memang ingkon botoonta do setidaknya adong tolu bentuk, bentuk do, bentuk ni alus ni Jahowa di angka tangiangta. Alai sude do i rap dialusi Tuhanta i. Bentuk na parjolo tangiangta i dioloi Debata, jala dipasahat hombar tu pangidoanta. Sallangka ina, ale Tuhan, molo dung nian marumur ahu 60, simpan ma sude nian angka anakhon dohot gellengkon, ro ma hela dohot parumaen, dipasahat Debata, dioloi. Dohot deba ragam angka na asing. Tuhan menjawab pada saat kita meminta sesuai dengan apa yang kita inginkan. Alai adong do alus ni Debata bentuk na paduahon, dipabenda. Di-cancel dulu sementara doa kita dengan maksud agar kita mempersiapkan diri lebih baik sepadan dengan rencana Tuhan. Misalna, adong do tangiang ni sada ama dohot ina. Ale Tuhan, sai humatop ma lehon di ahu hela na burju, dapot rongkap ma borungkon. Alai leleng ndang diloas Debata dapot helana. Molo ina na burju imana dipamanat, na adong do tutu nuaeng hahurangan ni borungkon ninna rupani. Olo do burju iba dipamanat-manat, bandit boruna on rupani. Sala adong baoa ison, didongani. Adong baoa isan, didongani. Sude didongani. Jadi hira na didokkon Debata ma tu inanta i, ndang na so ra ahu mangalehon saonari. Alai molo hulehon saonari helam, beha do annon ro muse baoa na asing, tong sai digoiti borumi. Jadi asa tung tangkas jo humolong rohana, lebih matang mengasihi laki-laki pujaan hatinya, ditunda mempersiapkan diri. Ai hami angka baoa pe tong do songon i, godang do na bandit. Sala molo pajumpang tu anak boru, boru Torus inna, aga sengken jo inna. Kakakmu pe i jabu boru Torus do inna. Yakin ma tong boru Torus on, bayanganna boru Torus inanta ni baoa on. Baen sai masigoitan ma nasida tong, ai angkangku do ibana i. Alai pajumpang ma muse dohot anak boru, boru Rajagukguk, boru aha do ho ito, boru Rajagukguk. Wah, sengken jo. Kakakmu pe i jabu tong do boru Rajagukguk. Digotil jo i. Ro muse anak boru on, ditiop, horas angkang, inna tong, dihaol i. Ro ma muse misalna boru Sianturi. Unang pola tor bereng hamu inang Sintua Darna laho pensiun ibana. Pah, sengken jo. Ai kakakmu pe i jabu boru Sianturi. Dihaol i. Alai pajumpang ma tu boru Tarigan. Kakakmu pe di jabu boru Tarigan. Alai tor kritis boru Tarigan on. Ai aha do siangkangan di jabu nami? Boasa dohonon na hulehon kakakna a boru Tarigan. Hape na bandit do baoa on, so mangolu dope. Alai sude ma angka jolma boru-boru sai didok anggi ni kakakna. Maka mau kadang-kadang anak-anak muda laki-laki, kau harus ditunda sementara dulu dapat pacar yang cocok untukmu. Supaya kamu beroleh cinta yang lebih matang dulu sama gadis-gadis, supaya nanti kalau kau lihat semua gadis, kau cubiti. Itu bisa berbahaya. Ditunda Sama seperti anak-anak gadis yang pengen sekolah minggu, ingin dia mengajar sekolah minggu, tapi kalau dia melihat anak-anak ini, dia tidak sabar untuk memeluk, intor sai gotili, sai gotili. Jadi olo ma tong ditunda ibana gabe guru sekolah. Tetapi bukan berarti Tuhan menolak, tapi Tuhan menunda untuk sementara, mempersiapkan dia, mematangkan dia. Kalau Tuhan sudah memberi jawaban, dia sudah siap untuk itu. Jala adong do hamu angka damang dohot dainang bentuk na patoluhon, ditolak yang kita minta karena Tuhan memberikan yang lain yang terbaik untuk kita. Au sai menarik do ala parhuta-huta au, sai on do hubaen contohna, tingki marmahan di huta nami di Parranginan, 30 senti ma tong berengon, pesawat mamolus. Jadi anggo nipi, ndang mungkin au hea boi marpesawat sian i. Hea do i tong dipatorang pengalaman ni Doktor Andar Ismail. Jadi anggo tangiang tingki, Tuhan, sekali saja saya bisa naik pesawat seperti itu, saya sudah ikhlas mengakhiri hidup di dunia ini. Tuhan jawab doa saya itu, tetapi bukan seperti yang saya pikirkan diberikan oleh Tuhan, tetapi memberikan yang jauh lebih baik sepadan dengan kehendak Tuhan. Hamuna angka damang dohot dainang, joujou tu hita asa tangkas hita mangkangoluhon partangiangon i. Sada na parpudi on di tonga-tonga ni hurianta HKBP naung mulai luntur, i ma partangiangan keluarga. Padahal sebetulnya partangiangan keluarga ini adalah legasi warisan dari HKBP kebanyakan. Yang didasarkan secara alkitabiah oleh Ayub, pada saat Ayub merasakan anaknya banyak di luar, pulang malam, tidak sempat lagi bertemu, bersenda gurau yang satu dengan yang lain, dung i ro ma si Job, ale Tuhan, ndang huboto manang angka aha diulanakhon ho di jabu dohot lumobi di balian. Dibahen i, jumpa marpungu hami, huuras ma angka ianakhonki marhite-hite partangiangonnami. Tapangoluhon, tapangolu ma muse angka partangiangan keluarga di tonga-tonga ni bagasta. Padahal anggo apala malam minggu i sebelum laho be martandang angka doli-doli dohot anak boru on, alai nga parjolo-jolo adong sada momen tertentu manjaha saayat, minimal na diikutlah aku i bernyanyi bersama, setelah itu mereka boleh entah ke mana. Songon i ma dohot partangianganta di tonga-tonga ni bagasta be. Huria ni Tuhanta, 6.770 rumah tangga ma nuaeng HKBP Rawamangun. 2.670 rumah tangga. Jiwa 9.800 lobi, berih 31 Desember 2022 yang baru lalu. Ibaen na hudok sasintongna, ingkon ganup minggu do nuaeng hita patupahon partangiangan di angka wijk. Asa boi nanggo sahali pe mamolus partangiangan bagasta. Asa boi dohononta anggo au dohot donganku sajabu ingkon Jahowa do oloannami. Beha ma hita mandokkon anggo au dohot donganku sajabu ingkon Jahowa do oloannami. Hape ndang nanggo apala sabolus sahali pe partangiangan hita di bagasan satahun berjalan. Alani mauliate ma tu angka wijk naung tongtong partangiangan sahali sabulan, tu minggu depan sahali 2 minggu. Jala sadapatdapatna ganup minggu nian patupaonta. Lam uli ma nang parsaoranta masitandaan. Ai sipata angka na parpudi on, sai adong do holsongku iba na adong di wartanta i, pendaftaran ulang i. Ai molo dung ruar tong surat hatorangan parhuriaon dolidoli do na marbaju, ingkon dos do rohanasida mandaftarhon tu dia ma huriana muse sebagai rumah tangga na baru. Hape toropan deba sian angka anakhonta i, bahkan natuatua nang maropungompung, adong na so mandaftarkan ulang tu gareja. Mate ma imana. Dung i ro ma tu gareja, isudu ma halak na asing mandok, ai disi do hami na jolo mangoli. Taon sadia amang? 23 taon naung salpu. Beha ma bahenon mamboto haruason ni on? Didok muse marulaon na badia, las do roha mambege nian, ai ndang binoto bang naha be di hangoluan on selama 23 taon. Angka anakhonta, anak-anak muda, kalau ada yang baru nikah tapi belum mendaftar ulang, daftarkanlah. Parumaenmu, anakhonmu, helam dohot borum, daftarkanlah. Lam leleng haduan partingkian, ndang boi be huria sisongon on ala hea sohot disi gabe i ma haruason. Molo songon on do dung mate gabe ruas ni huria, on ma na igoaranna Kristen bangke. Dung bangke pe ibana gabe Kristen. Kita berharap Rawamangun jauhlah dari situ. Tidak ada lagi ke depan seperti itu bagi kita. Hamuna angka damang dohot dainang, tangiang na nidok ni apostel Paulus dison, didok di ayat 5 muse, donok do Tuhan i. Hata donok dison ndang apala arti jarak berapa meter, berapa kilometer, tapi yang dimaksud donok do Tuhan i, diboto Ibana do tangkas aha na taalami, aha na taholsohon, aha na taparungkilhon. Jadi sasintongna omnipresence do Tuhanta i. Tinggal beha ma hita laho manjouhon Ibana, martangiang tu Ibana, mardongan mauliate, asa sai anggiat rap hita dohot Tuhanta i mangalugahon ngolunta on marojahan tu lomo ni roha. Di ayat 6 didok, unang holsohon hamu agia aha. Alai sandok pabotohon hamu ma tu Debata pangidoanmuna, marhitehite tangiang dohot elekelek mardongan mauliate. Lapatanna, sada hasadaon ma nang di ngolu partangiangonta, dohot na pasahathon angka mauliate ni rohanta, pujipujianta tu adopan ni Debata. Hamuna angka damang dohot dainang na parpudi, tangiang diajari apostel Paulus hita songon memahami bukan sekedar doa secara oral, tapi doa secara operasional. Bisa juga seseorang berdoa tidak pintar berdoa dengan mulutnya, tapi dia berdoa secara operasional. Karyawan bekerja dengan kinerja yang lebih hebat, itulah doanya. Tapi kalau ada karyawan atau staf bekerja dengan kinerja yang amburadul, itulah juga doanya. Itulah doa yang operasional. Kita memang menutup mata untuk berkonsentrasi lebih dalam doa kita kepada Tuhan. Tetapi setelah tutup mata, kita membuka mata, melihat realitas di sekeliling kita untuk kita tolong, untuk kita bantu. Berdoa kita memang melipat tangan, menyatukan raga jiwa kita di hadapan Tuhan, tetapi berdoa secara operasional kita juga segera membuka tangan, merentangkan tangan, mengulurkan tangan bagi mereka yang butuh uluran tangan kita. Di turpukta on songon dia ma bentuk ni i? I ma dua boruboru na margoar Sintike dohot Euodia. Diulahon nasida do ulaon di tongatonga ni huria ni Tuhan i, alai holan na bersaing ulaonna. Pola gabe martongkari nasida di huria Pilippi. Sebab mereka membawa misi pribadi lebih kental dibandingkan dengan misi Tuhan. Diaithon nasida sangap di panghobasion i tu dirina, gabe buni ma hasangapon tu Debata. Sama seperti Yunus dalam epistel itu. Dia nabi Tuhan, tetapi membawa misi pribadi pergi ke Tarsus. Misi Tuhan, "Pergilah engkau Yunus ke Ninive." Tetapi Yunus membawa misi pribadinya pergi ke Tarsus. Nah, doa seperti ini juga, doa yang membawa misi pribadi, Tuhan arahkan untuk kita bawa lebih kepada kehendak Tuhan. Dan ada satu lagi doa yang operasional di dalam ayat 3. I ma si Sinsigus dohot si Klemen dipangido apostel Paulus gabe mediator tu si Sintike dohot si Euodia. Mediator laho padamehon, doa yang operasional. Jadi ndang dipangido apostel Paulus si Sinsigus dohot si Klemen on gabe tukang kipas. Tingki mangolu mas bendot, mehet do gambar dipake imana tukang kipas ala naek arga ni listrik. Gabe goari ma imana tukang kipas. Alai anggo si Sinsigus dohot si Klemen dison, ndang tukang kipas, tapi tukang lem yang mendamaikan. Tuhan melalui Paulus meminta Sinsigus dan Klemen tidak pro kepada Euodia atau pro kepada Sintike. Alai ingkon berani nasida pro Tuhan, pro di tengah-tengah untuk semuanya. Jadi molo olo hita hape gabe sipadame angka dongan, itu juga adalah wujud dari berdoa secara operasional. Doa yang operasional. Tidak mungkin banyak mungkin berkata-kata, tetapi dia mendamaikan orang lain. Sungguh-sungguh itu adalah doa yang operasional. Laos i ma tong borhat-borhat tu inanami Sintua Darna boru Sianturi. Mangkangoluhon partangiangon i ma di minggunta sadari on, tema ni minggunta, mamorhati inang rap dohot keluarga, di bagasan roha mauliate di sude panghobasionmuna saleleng on di tonga-tonga ni huria. Anggiat ditangihon Tuhanta sude tangiangmuna, tangiang ni keluarga, nang tangiang ni ruasta tu angka sintuanta pe, dohot tu sude parhalado, asa sai marparbue angka na nihobasanna baen sangap di Tuhanta, las ni roha di hita saluhutna. Tuhanlah menjawab doa-doa kita semua.